Walego. Let us pray. Ki lega pa Wonwa. Wonwa ma tye i polo, Nyingi obed maleng, Ker meri obin, gin ma imito timo i lobo man, obed dong kadi tye i polo boti. Miwa cam ma tin, igony bal mewa, macalo wan wagonyo jo ma balo botwa. Pe iterwa i omo cwiny, ento ilarwa ki i cen marac. Pien ker ki dit ki deyo bedo meri nino ma pe otum. Amen. Lubanga pa kwarowa Iburaim, Lubanga pa Icaka, Lubanga pa Yakobo, in Lubangawa me yalwak me kare man, Lubanga pa ci ara, wapwoyi pi gwokowa i nino ma tin ikeliwa i rupiny, Rwot. Tyen watye i gang pa minwa Alice Otii, ka ma tin in Lubanga iyubba wa wek watel lega iye. Lubanga, in iye cwal dul mony meri me polo ki lumalaika meri, iribbe kedwa i caa man. I nino ma tin Rwot Lubanga wakweyi, in iti kedwa macalo giticci, wek jo ducu ma tye i wi lobo ma tin waribbe kedgi Rwot Lubanga, wanywak kacel kwedgi lokki kacel ki i lega i nino ma tin-ni. Telwa kumeno, walegi man pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ah, giporo to Yecu. Praise the Lord Jesus. An amoto lwak pa Lubanga ducu ma gin gitye kwedwa kacel i kanicawa me wi yamo. I greet all of you who have joined us together Man in the kanica name of ma The Jesus. Southern Evangelical Revival tye ka dorone pi wi lobo. This is the Chosen Evangelical Revival Church. Pe pi kanicagi keken. We are, this program is not only for our church but for all, all over the world, for everyone all over the world. I nino matin-ni, wan watye i nino dwe aryo me dwe me abic, mwaka Today, alip acel, mwaka alip aryo ki, ki, ki pyeraryo wiye acel. today is the 2nd of May 2021. A Watye i gang pa minwa madit, Alice Otii. Today we are in the family of our great mom, Mama Alice Otii. En obedo mego madit ma tye i kal kwaro me Pajule. She's one of the elders in the clan Pajule. En dong odoko dano ma Mwakane odire malac ma dong kombeddi tye ki goro i kome kero ne dong peke ma pe romo wot me cito i kanica ka ma lwak pa Lubanga mapol gilego iye. She is an elder who is very old, she's weak. She can't move to the church where a big congregation fellowships from. Pi man, wakwanyo kare i nino matin wek wabin wakel lega bote kacel wek onywak lobo ki lwak pa Lubanga. We found it right that today we come to her home and we fellowship with her so that we worship God together with the rest of you all over the world. I kare man, wakwanyo kare me nywako lega ki lugoro kit macalo i cabit aryo mukato angec wabedo ka wot bot lugoro aryo mapat pat. It is time that we realize that we need to move to the elders and visit them just like we did last week we were with Mama Nora and then the previous week we were Mego Ajero. Pi man tini wakwanyo kare wek doki wanywak kacel ki minwa i Pajule ma tye i town council me Pajule i Pader district, Acholi sub region, Northern Uganda. We found it right to come and visit our mom again in Pajule town council in the in Pader district in the sub region of Acholi in the north of the country Uganda. Tye watye ki lutino pa Lubanga ma Lubanga okelogi ka nywako lega ki mego. We have various children of God who have come to join and fellowship together with mommy. Wakwongo ki ngat ma tye ka kwangowa leb wek jo mukene ma pe giwinyo leb lwor gin gunywak kwedwa kacel. We will start with myself. I greet you in the name of Jesus. I am Brother Robert Obol. We always uh, team up with Bishop to make sure the service goes well. God bless you. Ah, watye ki latic ma me tic pa Lubanga ma en nino ducu kwanyowa ci ketowa i yamo wek wanywak kacel ki wi lobo. We have the cameraman who always helps us to record whatever we are doing here. Ber porwa Yecu. Praise the Lord Jesus. An ma nino ducu akonyowu i mako vidio, nya Lamot Samuel Ochan. Those are his names, Samuel Ochan Lamot. Ah, i ngec matut-ti, meno en ah, latinna me namba abiro. Samuel Ochan is the son to Baba Bishop, he's the seventh in the family. Watye ki lutino pa Lubanga ma gin likwayo pa mego ma gin tye kacel ki mego gin aye dong tye ka gwoko mego i paco kany ci wamito bene wangegi. We have the grandchildren of our mom who are helping mommy take care of her and they're living together with mommy in this family. Praise the Lord Jesus. Linda Neno is her name. She's a caretaker to mommy. Watye bene ki laminne acel ma gin gitye ka gwoko omego. We have another sister. Gladys Lanyero is her name. She's a friend to Gladys and they're helping take care of mommy. We have one of the kids. Uh, you can tell us your name. What when you? Akero wrote Fiona. Thank you. Afoyo. And some kids. Amali wanyi? Lakicha. Lakicha. Okay. Afoyo. And the other one cannot speak. Okay. Yeah. Yeah. Mm. Watye ki jo ma nino ducu gikonyowa i dog tic ka watye ka lega, gin kwaya ma gin gipako pak i ot lega ma mewa. We've picked some samples of the choir from the church and they've joined us together today and they're introducing themselves. Praise the Lord Jesus. I greet you in the name of Jesus. Christian Oriang is her name. Pole ba. Praise the Lord. Amoru ki nimar madwong. Nya kilwonga Alimo Joyce atye lakwaya. Joyce Alimo is a choir member at the church. Yeah. This one. Yeah. Ai pole ba. Praise the Lord Amoru Jesus. weng nying Yesu. I greet you all in the name of Jesus. Pol kare ba bedo kacel kwedwu kilwongo nya Pamela Odong. Pamela Odong is her name. Thank you. Ai por Rwotwa Yecu. Praise the Lord Jesus. Amoro dano ducu ki nimar pa Kricito. I greet you with the love of Jesus. An Dikon Omony Michael. Michael Omony is a deaconess in the church. He's a deacon in the church. Yeah. Aber ki po Rwotwa Yecu. Praise the Lord Jesus. Amoto lwak ducu ki nying Rwotwa Yecu I greet Kricito. all of you in the name of An Jesus. nyinga Reverend Odora Wilfred, atye i rwom me Rural Dean. He's the Reverend Alfred Odora, Wilfred Odora. He's the rural dean of Pader. Wek wanyut minwa ki woro madit. Let us, we would want to introduce our mommy with a great love and honor. Mommy, may you introduce your name. Greet us and introduce your name. Thank you. Pwoyo matek. Koni wamito en kare, en loko ki lutine ma gitye i wi lobo. We're going to give her time to speak to you, children of God all over the world, and she'll speak to you. Ah, an ma nino ducu adoro program cabit ki cabit i kanisa man me wi yamo, Bishop Tuba Moi, ma wun polle wungeyo an. Amotowu tutwal ki nying Yecu. I greet you in the name of Jesus. I am Bishop Tuba Moi. We're always together on this program. Ah, wamito wawer lubara pa CR wi lobo kulu wek wawiny ginacoya me nino matin. We're going to listen to the word of God, but before we do that, we're going to sing the anthem of the church. Lokuru winy Yecu. Lawi lweny Wabikwaro ginacoya. ma tye i buk ma Luka ocoyo, curane acel, wacako kwanone ki i kom tyeng acel. Bed piny. We are reading the scripture and we are taking our reading from Luke chapter 1 and verse 1. Luka cura acel, waraga pa Luka bot Teopil. Cura acel wacako ki i ceng acel. Kom ceng acel kwano kuman ni, Jo mapol dong gutemo coyo lok i kom gin ma otimme i kinwa. Macalo jo ma guneno ki wanggi nia i acakki dok ma gudoko lutic me lok meno, gukwango botwa. Pi meno, laditte opido, Ka dong angiyo gin ducu nia i acakki, an bene atamo ni bedo ber ka acoyo piri kun aryeyo ki kore, wek iniang ada me lok meno ma yam gipwonyi kwede tyen abic. I kare pa Kerode, kabaka me Judaya, onongo tye ajwaka pa Lubanga mo ma nyinge Jakaria, me wang tic pa Abia. Yam tye ki dakone ma i kin anyira pa Aron, nyinge Elicabet. Gin aryo ducu yam guteggi kitgi atir i nyim Lubanga, kun gilubo cik pa Rwot ducu labongo bal. Ento onongo gipe ki litino, pien Elicabet yam lalur, gin aryo ducu onongo dong gutegi woko tyen aboro. I kare ma Jakaria tye ka tiyo tic me ajwaka i nyim Lubanga, i kare me wang ticce, macalo kit pa ajwagi tye, kwir okaye, kwir okwanye me donyo i ot pa Rwot, ka owango odok eceta. Lwak dano ducu onongo gitye woko ka lega i cawa me wango dog eceta. Lamalaika pa Rwot onen bote kun cung yo tung lacuc i nget keno tyer me wango dog eceta. Ka Jakaria onene ci cwinye opoto, lworo omake, ento malaika owacce ni, Pe ilwor Jakaria, pien legani dong Lubanga owinyo. Idekoni Elicabet binywali latin laco, ibicako nyinge Jon. Ibibedo ki yomcwiny, cwinyi bikwe. Jo mapol cwinygi bibedo yom pi nywale, pien en bibedo ladit i nyim Rwot, en pe bimato kongo vino kadi gin ma mero dano, en bipong ki cwiny maleng nia i mine, en bibedo en bidwoko Luicrael mapol bot Rwot Lubangagi. En bitelo nyime i cwiny ki tek pa Elia, pi loko cwiny wegi litino i kom litinogi, pi dwoko dano ma pe giwinyo cik ki ryeko pa jo ma kitgi atir. Dok pe dok me yubo pi Rwot dano ma dong biyubbe. Jakaria openyo malaika ni, Abingeyo man ningning? Pien an dong ati woko, dok dakona bene dong oti. Malaika Ogamo doge ni, An Gabriel, acung i nyim Lubanga, giora ka lok kwidi, akelli kwena man maber. Winy ba, ibiling ma pe itwero lok nio i nino meno ma lok man bitimme iye, pien pe iye lokka. Ma bicobbe ka kare oromo, lwak onongo gubedo ka kuro Jakaria, guuro rune twatwal i ot pa Lubanga. Ka Jakaria okatti woko, onongo pe etwero lok kwedgi, omiyo guniang ni oneno ginanyuta i ot pa Lubanga macalo lek, en obedo ka gwelogi kun pe twero lok. Ka kare me ticce otum, ci odok i pacone. Ka kare okato manok, dakone Elicabet ogamo ic. Okanne kwede pi dwe abic, kun waco ni, Rwot otimo kit meno i koma i kare ma aneno iye, i kare ma onena iye me kwanyo lewic woko ki i koma i kin dano. Man lok pa Lubanga. Pwoyo Lubanga. Pwoyo Lubanga. Ah, lok eni ni wabiloko iye ka dong wamino minwa omoto lwaki ociko lwak i lok pa Lubanga. We're going to understand more from this scripture that we have just read of Luke chapter 1 from verse 1 to the end. But before that, we want to give time to our mama to speak to you, salute you, greet you, and encourage you with the word of God. Wek ocik un wan lutinone. We want you, we want her Mego. to give you a Ilok last kwedwa lesson. wan lutinni ma watye i wi lobo. Talk to us, your children, over the Lokkiwa world. lok pa Lubanga ma Tell icikowa us- kwede i wi lobo Tell kany. us the word of God that is in you. Yeah. Eh, lok dong, lok lok pa Lubanga dong, icikwa dong. Opwoyo Lubanga. Anen ba, gin ocwale i larre, onongo wan waribbe i Katoli. I went to, I joined, I was first a Catholic, but I received salvation. Kare ma waribbe i Katoli, watye bedo kacel. An dong mon me Katoli gilwongo ki kono ni ngo ya nyinge dong rwenya. Lei. Eh, ka giketo ki kuca, anya ni an tye abuto marac, latinna tye marac adada. Ah! Tin tye marac nyeri kuca jwaka pi jina. Me cit bot pi jina gucam woko. In the Catholic Church, we would go to church and then we pray. We were among the women called the Mothers Union, the Mothers Lays. So when we go to pray to church, we would pray, and but the women would cry that my child is sick, I have this problem, A, B, C, D. But then others would encourage you and tell you, why don't you go to the witch doctor? She can heal your child, she can solve your problem. Yeah, good luck. Ci dong ka waa ki kenyo, aneno awaci eh man dong tic ka ja Katoli-ne dong bedo ka man i ajwaka, an adego ajwaka dong aneno kom larre, lalarre na dong obino dong olara ko. I realized that when we would go to church, but no, we didn't have the Spirit of God to lead us. And people would go perform various sins. People would go to the devil, worship the devil, go to witch doctors, but their problems would not be solved. Then one day, a man came and brought Jesus to me, and I decided that I should receive Jesus, and I received Jesus in my life. Kombeddi an atye i cing lalarre, an lalarre pa Lubanga. Kadi in iyet ma, kadi in iyet angana, pe aparo anyera anyera. Dong yomcwiny ma Lubanga omiyo bota madit, dong acako wa ki nying latinna bene. Jo pa min latin gubino i anyakagi dong pe nywal an acit bot ajwaka wek ci oti i kom nyagi gunywal. An awacci gobba an dong alarre amako cing ci woda awacci bin wacit i larre, larre man obino poto pa Juda wacito ci woda oyeyo cinga wa ni rwat rwat acito pud koma tek an ni wuc an ni wuc an ni wuc ci jo ni bwa ki nyero omako cing ci woda. Tal dero ma kiketo wacito iye ki ciwod awuc iye awuc iye aa ibino ki kuc pa Lubanga dong wamini yomcwiny pa Lubanga latin mo wabimini wamini latin nyako me aora boti bibedo laori. Okay, what mommy was saying, she was giving a testimony that when she received Christ, she became happy. She found peace in her life. But then in her family, there was a, a, a daughter in law that she had who, who could not produce. And then the elders in the village started saying that we need to take her to the witch doctor and then we perform some rituals so that she can produce. But I, because I've received Christ, I was born again, I decided to, to reject. I refused and said, Let me take my daughter in law to the church and they will pray for her. Then, when I took her to the church, people were very happy, people were very peaceful, and they prayed for her. And when they prayed for her, a revelation came and they said, Your daughter in law is going to give birth to a baby girl who will be someone you can send around to help you out. Eya, kare ma gin dong owaci binywalo latin anyako dong, ee medde. An dong ki kenyo ka min latinna ni dong onywal ocito dok bot jo mukene ni gucako nying atin mapat awaco ee man nga owecowu latin pa Lubanga wucak nyinge man pe mewu man me pa Lubanga an alarre. Kwanyo nyinge oko, pe amito winyone. Min Akica tye gange tye cok. Olwongo nying atin-ni ni Lakica pa Lubanga. Wa ca ni latin obedo Lakica pa Lubanga latin. Amen. Now, when when we came back with my daughter-in-law, she conceived, she gave birth to a baby girl. And then the elders in the village decided to name her a different name. But I denied and said, no, this girl shall be called Mercy of God. And in actually, in, in the local language, they call you Lakicha. Lakicha means uh, a merciful person. So that's a name that I gave to her that God is merciful and heard my prayers. Yeah, yeah. Medde. Ki kenyo dong Amako larre matwal wa i cawa-ni kadi ngat obino ganga kany otime nini an awaco aa man lok pa Lubanga kwo cit imini cen lok pa catan an atye i lok pa Lubanga kica-ni kica pa Yecu mukelo ki lobo-ni oromo lobo lung an amito bedo i kica pa Yecu-ni pe ikel lok atata i pacona. And Amen. Amen. Um, what happened after that? Uh, my daughter-in-law gave uh, birth, birth to the child. I became peaceful. I was happy. I found peace in Christ. And whenever anyone comes to me with a different message, I will tell them, no, I love Christ. I know that word of God says A, B, C, D. I am going to stand in it. And that word of God has kept me from that time up to now. I am peaceful. I love Jesus. Omiyo atye ki kuc omiya ki latin nyara-ni en aye tye ka gwoka kombeddi mwakane odoko adek me gwoka Amen. And lwoka bene en aye lwoka Amen. pe aromo rodde rodo koma dunyo koma oo ka akato woko Amen. an Amen. Um, because of the love of Christ, I grew up and I became old. But Jesus was so good to me. He brought for me this young, beautiful girl who takes care of me. She bathes me, she washes me, she cleans me up, and she makes me really clean the way you're seeing me. I want to thank God so much for this girl. Ka omina cam, ka cam dek doga, en wee mego ka in ikwero cam man ka ipa cam, cot dek i kom ki dek. Man acoto pi lokke ni, acoto ka odok adek kite en ongola ni bang onyero dong. Opwoyo, opwoyo, opwoyo. What she does, we always make fun with her, you know. When we are, when we when she brings food for me to eat, sometimes I don't feel like eating, but she encourages me. She tells me, "Mommy, eat like three, eat once or twice, eat please." And then I will take it, I will eat by the, the grace of God, and then we, we laugh, we enjoy ourselves, we are in peace. Mego, i kare ma peya ilarre onongo tye gin mo ma Catan ogengo ma pe icamogi en jok lanywar. A question that has been posed to mommy that before you got saved, before you gave your life to Christ, was there something that you would not eat? Something uh, that the devil stopped you from eating? Gin ma an pe acamo, ma pe acamo wa tin aye kic. Kic pe acamo matwal ocakke i tinona ma pud arom ki latin ca-ni, matwal wa tin pe acamo kic, kare ma anywal i ot yat ka longo nyika ma tye ka gwoka i ot yat en pe ngeyo ni akwero kic onuro kic-ci ki nyuka okela en an kec me nyodo koma tek atuc tingo atabo cut an arubo kwede oo odonyo i iya coro giwaco in ikelo ngo ki lanywali ikelo ngo ci an anuro gin maber atamo remo arema anuro kic an pe acamo kic ni aa itinona nio wa kombeddi ci wa kombeddi ada pe acamo kic alarre ko ento pe acamo kic matwal wa i cawa-ni. Kit ma an abedo kwede. Amen. Um, something which is uh, bad to her is that she doesn't eat honey. Well, before she got saved, she could not enjoy honey. Because one, at one time, there was a time when she had just given birth to a child and she was in the hospital, and someone made porridge with honey and they gave it to her. They brought it to her. When she took it, she vomited a lot. And after asking out, after finding out, they realized that there was honey in that uh, porridge. So when she gave her life to Christ, she feels good. She enjoys life. She enjoys everything. Ciko ngo ma dong iciko ki lwak ma kobbe gitye ka winyi-ni i lok kom larre? Myero gin dong otim ngo? We want you to give your final message, your final word, your caution to the people who are in salvation. What should they do? Cik lwak kong dong. Lok kom larre myero dano gumak larre. Kit an aneno larre okonya kede tutwal-li, myero dano gumak larre. Mon ki lutino ducu ma onywalogi litino co, wubed ki mar i ot. Mar obed mayom i ot. Ngat acel pe onen wede gugar, ngat acel pe onen wede gugar. Ka wede otimo bal i kome, en dako kono oling. Ka obuto nino aryo openy cware ni, gin ma in itimo lawor-ni itimo ber, enoni pe ber ba miyo dano cayowa i ot, wek wan wabed ki kuc i otwa. Ada wabedo ki kuc. Wun likwaya ma wutye myero wumak man larre ber. Gin maber me larre pe. Our final word to everyone is that salvation is the greatest of all. We should take salvation as a, as a treasure. Salvation helped her from childhood at the time she gave her life to Christ up to now. And that is why she's old, she's still strong in the Lord. Another message that she's giving to people is about uh, is, is to the couples, people who are who are married. She's telling you that it is good to have peace in your house. If one commits uh, a sin against the, the other couple, if like there is an issue between you two, take time and then you talk about it and forgive each other so that in the family there is peace. Because if there is peace in the house, God is uh, happy with you, and the whole family is at peace, and God will bless you. So take care of each other and always learn to forgive one another. That is a message to those who are married. Ah, mama ka dini maca Lubanga bilwongio ni dong ibin bota. Ngo ma myero lutino pa Lubanga gutim? Um, mommy, if God is to call you that my daughter come to me, what should the children of God do? Lutino pa Lubanga otim ngo dong? Litino pa Lubanga bino ki lega keken me larre. Eh? Pe tye gin mo me acoli ma itimo i lyena. Itim lega keken. Wuwiny pak ka kit an akelo kwede. An Pi Lubana kong okela ni koko. Pi Lubana konye. Pi Lubana konye kong kong. Pi Lubana konye. Pi Lubana Polo. Now, um, mommy was telling us that if she is to go to live with the Lord, the children of God should come and praise God on her funeral. She, they will praise God, they enjoy. People should come and sing songs. And she rose up with a song that says, Because of my God, I'm going to move slowly, I'm going to walk, I'm going to crawl, I'm dying in, in the Lord. That song is so powerful. Polo. Polo ye. Ga Polo. Polo pa jobo ye. Polo pa jobo ye. Ya. Gang kal mene la. Let us take our seats. Awawinyo lok pa minwa. We have had a message that the Spirit of God has put in Mommy. Wawinyo caden. We have had the testimonies. Kit macalo en okwo kwede i dini. How she lived in religion. Ci kit macalo Lubanga oyabo wange kwede i larre. And how God opened her eyes to join salvation. Ki ber ma en enongo bot Lubanga ma dong ilarre. And the goodness of God that she found in salvation. Ki ciko ma en dong ociko ki lutinone ma tye i wi lobo i lok me larrene pe kituk ki larre. And the caution she gave to all the children all over the world that we don't play about with salvation. Dok omiyo cikone ni ka tekke dong Lubanga olwonge, lwak pa Lubanga opak pak ki kuc keken. She also gave a message strongly that when God calls her, children of God should come and praise God with a lot of peace. Ah, lutino pa Lubanga, Children of God, wamito wadok wakwan macek lok pa Lubanga ma naka ni wakwano i Luka cura acel. Cinge wacako ki i acel. We want us to briefly read the scripture that we are standing on in Luke chapter 1. Ah, wadok ki kore i waraga pa Luka bot Teopilo. Tyen acel. Kwano kumeno jo mapol dong gutemo coyo lok i kom gin ma otimme i kinwa. Meno gin ma Luka ocako ki cocce. That is how Luke started his writing in verse 1. Owacci, Jo mapol dong gutemo twatwal me cono gin mutimme. He said, Many have tried their best to write a declaration on what happened, on the things that have happened. Tyen aryo, macalo jo ma guneno ki wanggi nia i acakki dok ma gudoko lutic me lok meno, gukwango botwa. Pi meno, ladit Teopil, ka dong angiyo gin ducu nia i acakki, an bene atamo ni An bene atamo ni bedo ber ka acoyo piri kun aryeyo ki kore wek iniang ada me lok meno ma yam gipwonyi kwede. You can hand, you can hand there in verse 4. Yeah. Luka owacci, Luke said, Jo mapol gutemo cono gin ma guneno ki wanggi ki gin ma gin guwinyo ki yitgi, ci gin bene gukwango lokke oo wa botwa. Luke said a number of people tried to write the information which they saw and they were witnesses to it, and they transformed it, they communicated it until it has come to our time. Pi man, ladit Teopilo, an bene aneno, angiyo, aneno matut twatwal, ci onongo anongo ni an bene omyero aco piri, aco piri kun aryeyo kore ki kore wek iniang i kom gin ma Lubanga otiyo. For it seems good to me also, having had perfect understanding of all things from the very first, to write unto thee in order, most excellent Theophilus. Pi man, For this reason, gin ma pire dit ki tung bot Lubanga en aye ni Lubanga pe mito ni kor ticce kurweny. What is so great and more powerful to God is that what He does, everything that He does, should have a testimony and it should not disappear. Omyero kidwok kor ticce kore ki kore wek dano guniang ticce kit ma en Lubanga etiyo kwede, ci omiyo en yero dano ci mino en tic me ryero kor ticce wek dano onge kor ticce kit ma en Lubanga etiyo ki ticce. How God does his things should have a, a result which is in order and perfect and excellent. So he puts in, in place a person who understands what he has through the, the, the understanding of the Holy Spirit, and God puts him to make people understand clearly. Pi meno, ma pud peya kare me mino tic bot lucoc i kare ma Yecu dong otiyo ticce dong okato, ma peya kimiyo tic bot Lukagi, lucoc mapol gin gubedo ka dwoko coyo kor tic pa Lubanga ma Lubanga orogi wek guco. So before uh, the the people who wrote the scripture after the uh, after Jesus uh, did the work, New Testament. before the New Testament, there were people who God put in place to write the scripture in the Old Testament in order. Jami ma yam onongo dano pud komgi peke, Lubanga onongo ni omyero dano pe obed ma gikwiya gin ma yam onongo dano pud komgi peke. God found it right that everything should be written in order according to the Holy Spirit at a time when people were not yet there. There was no man, but God realized that all should be written down so that people can understand. Pien i kare ma Lubanga pud peya ocweyo polo ki lobo, peya ocweyo jami ma nen, peya ocweyo dano, onongo ngat-tu pud peke, ngat-tu ma ngeyo tic pa Lubanga ni Lubanga otiyo ngo, otiyo ngo bene peke. Because before God created the heavens and the earth, he, before he created man and everything, nobody knew what was there and nothing or what God had done. Pe man Lubanga onongo ni pe omyero ikan gin ma en etimo woko bot dano pi mar ma en tye kwede i kom dano. God found it right not to hide everything that he did from man because of the love that he has on man. Pi man, en okwanyo laticce Moses. For this reason he took his prophet Moses. Ci omiro Moses tic me ryero kore ki kore i coc gin ma en Lubanga otimo. And gave him work to write everything in order according to how he did. Mumiyo Moses ocako coyo buk ma gilwongo ni Acakki. And that is why it is Moses who started writing the book Genesis. Buk me Acakki te lokke ni acakki me jami ma onongo dano pud peke. Genesis means the beginning before man. Pi man Lubanga onyuto bot Moses gin ma en etimo ma onongo dano pud peke. For this reason God gave a vision to Moses on what he did before man was formed on earth. Kit macalo en ecako kwede ki cwec ma ngat mo onongo pe ka nenone ni Lubanga tye otimo gin kit man, tye otimo gin kit man, lawor otimo gin kit man, dano mo onongo peke. Ento Lubanga okelo lok enoni bot Moses, otito ki Moses kit macalo en ecweyo ki cwec. In that vision God saw Moses how he creation how he started creation from the first day to the last day nobody was there so God brought the vision to Moses so that he may bring it forth and people will understand how creation was done. Oweko Moses ocoyo kit ma cwec pa Lubanga owoto kwede ki kore kore ma ka iwacci piny i ryeko me dano dano ci icako pyem ki ginacoya. And that is why Moses wrote creation from the beginning to the end. And if you are to understand it with your layman understanding, you'll start uh, conflicting with the scripture. Ibicako penyo ni, 'Acakki ma gicoyo ni, ni Lubanga nino me acel ocweyo ginakit man, nino me aryo ocweyo ginakit man, onongo anga ma tye ka nenone, dok onongo anga ma ocako conone i nino ca? You will ask yourself that in the book of Genesis, on, on the first day to the last day, God created A, B, C, D. Then you're going to ask yourself, who was there to witness all this so that they will bring the testimony that it was done like that? Ento Lubanga ma ladiro ma laryeko, Lubanga tiyo jamine i niyabo, ci oyabo ayaba bot Moses, kit acalo en etiyo ki ticce ducu, oloko ki Moses i niyabo. God, who is wise and orderly, decided to bring a revelation to Moses. Ci Lubanga oweko dano ocako ngeyo kor ticce. And so God made man to understand how he did his work in accordance. Mumiyo, jo ma dong gin gubedo ki i kor Moses, gin dong gubedo ka coyo jami ducu ma dong otimme ma gin oneno ki wanggi, pe jami ma okato, gin dong ocoyo gin ma guneno ki wanggi. And the scripture uh, after the book of Genesis was written by people who witnessed what happened, not something which they did not see. Lubanga omiyo ryeko bot dano me roto kor ticce kit ma en ecweyo ki cwec i kabedo ducu wek gin mo pe obed me mung bot dano pien mukene tye me konyo dano wek okony dano mukene tye me ngec wek dano gunge angeya keken. God gave wisdom to man so that they can do an investigation, a research on how he performed his works. Because what he did, some of them are to help man, to make them understand. Mumiyo Lubanga omiyo ryeko bot dano ni dano myero gunge gin ma tye i wi ngom kany, ma tye i wi ngom kany weng dano gungeyo, dano guroto. gungeyo kit ma Lubanga ocweyo ki gin mo-ni, kare kicweyo kuman, man kare kicweyo kuman, man kare kicweyo kuman. Eh? God gave knowledge to man to research, to investigate on how creation was done, especially things which are here on earth. Omiyo miyo bene ngec i kom jami makwo, kit akwo ka gin mo ni bedo kwede, koni lum, koni yen, koni lee, jami ducu kit tek i gin akwo. Lubanga omiyo ryeko bot dano wek dano gurot kit a gin kit a en ecweyo kit a myero gin okwo kwede. God also went ahead to give knowledge and wisdom to man to do a research on life, how something lives. For instance, how a tree is alive, how a bird and everything is living. Mumiyo kombeddi-ni kwan dong odoko gin ma pire tek pien meno aye lubo kor tic ma Lubanga otiyo. En ada tye ka kwane kitye ka lubo kor tic ma Lubanga otiyo ci omiyo jo mukene oroto ngeyo aya jo ma peya dong ongeyo dong cito ka kwano wek bene gin inge. That is why education is such an important thing today because the great learners, the great scholars do, did a research on how God did his work and the knowledge that God wanted them to understand, they made sure they understood. So you find people begin to uh, go to school to understand, to follow up on what the scholars did. Omiyo dano gin gingeyo kop i kom jami ma tye i wi ngom kany ki kore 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 ma ka dong ingeyo matut dong iwaco in twon aryeko mada ento in aryeko-ni pe lubo kor kor gin ma Lubanga otiyo aye ma en omini twero me lubone. That is why a, a number of people have deep understanding, deep knowledge on what is here on earth. Because they, and, and if you now have a lot of understanding, you're called a wise man, a scholar, a great person, um, a, a degree holder or a PhD holder. You have that level of education, not because you are so powerful or, or you are the owner of it, but because God gave you knowledge to understand what He did in order. Lubanga omino dano twero me ngeyo kit cwec ma en ecweyo wa i te ngom piny. Jami ma en ecweyo ma tye i te ngom piny kimiyo ki dano wek olub kore, lubo kor Lubanga. God gave authority to man to investigate, to research on what God created underground. You people go investigate, they follow how God created everything, even right under the earth. Oweko jami mukene ma mabeco ma Lubanga oyubo pi kwo pa dano wek dano gukwo kwede. Lubanga omiyo ryeko bot dano wek olub kor cwecce, ocit okwanywa ki i ngom yaka dong ocak konyo dano ki woko kany calo en i golgi, kono en aye i moogi ki kit lonyo mapatpat ma kikano Lubanga ocweyogi tye wa i te ngom. Omino dano ryeko wek dano gurot onong okel woko gukonygi ento pe ryeko pa dano, eni ryeko pa Lubanga. God realized that there are a number of minerals that he has created and hidden them under the ground. For instance, oil, uh, gold, diamond, and a number of things. So God gave them knowledge to research and find out those things and then dig them and bring them out to help them. Meno kor tic ma Lubanga otiyo, ma Lubanga onongo ni omyero enyut kor ticce kore ki kore, pien Lubanga pe mito ngungo dano ki kor ticce. That is following the trend of what God did because God does not want to hide out everything from man on what he did. Lubanga omiyo ryeko ki dano me roto wa jami kit ma en ecweyo ki jami ma i wi yamo, kit ecweyo ki yamo kwede, kit Kit a yamo romo konyo kwede ki dano, ki kit a yamo bedo kwede, omiyo ryeko bot dano wek dano gurot kor ticce kit a en etimo kwede. God decided to give knowledge to man also to follow how he created the space, everything in the space. Man can go up to the space to do the research. So he has given them the knowledge, the wisdom to do a number of research and follow in order what he created. Mumiyo omiyo ryeko bot dano wek dano gucak tic ki yamo ma kobeddi ni jami kitiyo kwede i yamo, iwinyo lok ma wok ki i yamo, ineno gin ma wok ki i yamo. Kit ma kombeddi watye ka tic ki gin ma wok ki i yamo. Yaka kubbe bot dano-ni. Meno Lubanga onyuto dano gin ma en ecweyo ma romo konyo dano. God gave knowledge to man to start um, connecting with one another on air using internet, using uh, various networks. So people are connecting to one another through those uh, uh, machines because of the knowledge that God gave to man. Pien ka nene Lubanga otwono dano ngec i kom gin ma en ecweyo, pe onyuto dano yamo, pe onyuto dano jami mukene-ni weng, onongo gin mo ma dano tiyo ki yamo onongo peke. If God had hidden all this knowledge, this understanding from man, nobody would do anything. Pi man, Lubanga pe omuno dano wa ki jami ma bedo i pii, jami ma tye i pii ducu, wa ki jami ma tye piny wa i te pii, ma pii dok tye ki i wiye malo. Lubanga oweko dano ongeyo kor cwecce kit ma en ecweyo kwede. God also gave wisdom to man to understand what everything in the water, under the water, every living creature which is inside the water and everything under it. Meno aye kite calo Lubanga pe twono dano ngec i kom ticce ma en etiyo. That is how God does not hide knowledge from man on everything that he did. Pi man, kit macalo Lubanga onongo ni Yalwak ki yalwak, en bedo ka medo ryeko ameda me roto kor ticce. Kobedo ryeko me roto kor tic pa Lubanga omedde lamal. In every generation that comes and go, God increases knowledge and understanding on them on how they shall, shall do their research on what God did. Ma eno pe onongo myero dano guwacci enoni twero ma gin aye tye kwede, eni aye onongo myero dok olok dano ka kibedo ki ur i kom Lubanga ki ka cito ka dok bot Lubanga pi gin ma Lubanga otiyo pi gin dano. The investigation and the new research, the new technologies that man is coming out with should not turn man against God, but instead to turn them to God, to worship God in what he did that is so powerful. Ma onongo ka i kom lok me ada, jo ma dong gupwonnye ma Lubanga guweko gin oniang jami matut kit ma en etiyo kwede, jo-nu onongo myero gumar Lubanga ma loyo jo mukene weng. That is why great professors and scholars should have had more respect and honor for God more than anyone else. Ento ki tung marac kit macalo lakwor pa Lubanga tye ma nyinge Catan-ni, Catan dok loko gin jo eno-ni loko doko lumone pa Lubanga ki jo ma kwiyo Lubanga adada. But because we have the enemy, you find great scholars, uh, master and PhD holders have turned to be enemies of God. Pien Catan pe mito ni dano oket deyo i kom Lubanga pi jamine en Lubanga. Because Satan does not want man to glorify God with everything that he has created. A Lubanga bene pe onongo ni etwon dano ngec i kom kwo ma anyim God did ka not, dong dano oweko wi lobo. God did not also hide from man life which is coming after death. Oweko meno aye gin mukelo Yecu i ngom. That is why he brought Jesus to come. Oweko Yecu obino ocako nyuto dano mung ni ka dano dong oto oweko wi lobo kabedo mukene dok tye pi kwo pa dano. Jesus started coming, he came and revealed to man that there is life after death. Pi man, en gin omiyo lukwena ma gin gutiyo kacel ki Yecu gunongo ni omyero girye kore ki kore jami ma Yecu otiyo ki gin ma gin lukwena bene dong gin gitiyo ki komgi ma Lubanga oweko gin gitiyo, guryeyo kore ki kore. That is why the disciples decided through the guidance of the Holy Spirit to record everything that Jesus did and everything that the Spirit of God led them to do in order. Mumiyo wao kwede wa i kare-ni, i o ma gin dong ooro, Yecu oorogi guryeyo kwena pa Lubanga i wi lobo, kit macalo owacci lok pa Lubanga omyero gurom wi lobo ducu, ci dong oromo wi lobo dong oo kwede wa botwa. That is why Jesus sent them to preach the gospel all over the world. And we also received that gospel and just. come to us. Meno en gin mumiyo ni wan me kare-ni Lubanga dong onongo ni wan bene omyero warye kore ki kore caden i kom gin ma wan waneno ki wangwa ma Lubanga otiyo i komwa ki i kom luwotwa i karewa-ni. That is why God is telling us to record everything in order, every testimony that we have witnessed with our own eyes. We should record them in order, everything that God did and we were witnesses. Kit macalo luco buk me Baibul gin gucoyo i kare mukato angec ma pud tye ka konyowa wa kombeddi-ni, en aye tye ka telowa me wot kacel ki Lubanga. That is why the scripture was written was written by the writers so that it will help us. It will be like a, a, a compass that will direct us and is helping us up to now. En omiyo bene wan wa i karewa-ni wanongo ni jami ma Lubanga omiyo otiyo i karewa-ni, ma luwotwa otiyo i kare ma wan oneno, ki ma wan bene kikomwa watiyo, ma Lubanga oweko watiyo ma wan oneno, omyero bene wan pe warweny, omyero bene warye ki kore kore wek okony jo ma bino anyim. That is why we found it wise to record everything that God did to us in our generation, in the people who were ahead of us. We should record them to help those who are coming after us in the future. Ma eno enoni konyo dano i kare-ni me bino bot Lubanga. Jo ma guniang ma tye atir gin bino bot Lubanga niwok ki i kwena ma wan watye ka ryene kore ki kore-ni. Tuli tic i komgi cut. The testimonies, the messages that we are recording and we are sending to the world will help people to come to God because it will change you immediately. Ki bene bikonyo jo ma dok bilubo korwa i alwak ma bino ma gin pe gunenowa, kit macalo Lubanga dong omiyo ryeko botwa wan dano me ryeno jami kore ki kore i buk me yamo. And that is why we want to record all these things in this on air program to help those who are coming after us, those who are coming in the future. Wek okonygi bene. So that it will help them. Pien lok pa Lubanga ma lutic pa Lubanga gin gitito ni meno obedo kodi, kit macalo Yecu owaco ni lacoc ocito ka coyo kodi, ci kodi obedo ka poto i kabedo mapatpat. Because the word of God that the preachers preach is like a seed. Just like Jesus said, the, the, the sower of the seed went to sow seeds in various places. Ci pe itwero, lok pa Lubanga pe twero twi i tinni, pien ka opoto i ii, ii bedo calo ngom ma en dong opoto iye, ci gwoko kodi. Ngom ka oyiko kodi dong kodi bedo kany. Because the word of God is like the seed, and you are like the soil, and if we sow it to you, it, you will keep it. Mumiyo ka kodi ma twi wi oyot twi bene i kom betini, kit ma ka giwacci jo ma guwinyo lokki gin ma mito larre, gin dong gularre. Kodi-ni twi i kom betini, ki mukene bedo kenyo kuro kare nio wanga karene oromo kede mwaka adi, ci kodi eni twi ma lubbe ni awinyo lokki i nino ca tin dong aye Lubanga, ci iwinyo ka dano larre. Just like every seed has a time for germination, there, there are seeds which germinates immediately you put it down. But there are seeds which take time to germinate. It's just like the word of God that we are we are sending to you. It will, some people will give their life to Christ today as we ask them to give their lives, but a number of people will take time to give their life to Christ. En omiyo walego ni gin lok en ma waloko ma waryeyogi ki kore kore-ni, Lubanga oti kwede pi yero lutino ayerane. That is why we are, we are praying that this word of God that we are putting them in order, God should use it to choose his children for everlasting life. Wapwoyo matek Lubanga omini gum ka iwinyo lokki. We are so grateful. May God bless you if you hear this message. Pi jo ma gin gimito larre i cawa-ni ma kodi pa Lubanga mito twiyo dong kombeddi i cawa-ni. For those who want to give their life to Christ now. Gin gulok lok, olub lok man me twiyo pa kodi. Follow after me. Waco ni, An tin aye Yecu. Say, Today I accept Jesus. Akwero Catan. I denounce the devil. Ki ticce ducu. With all its works. Alegi Yecu. I pray Jesus. Ye timma kica. Forgive me. I kom balla ducu. On all my sins. Lwoka ki remoni. Cleanse me with thy precious blood. Ma oo pira. That was shedded for me. Pi an labalo. For me who is a sinner. Co nya i buk me kwo. Write my name in the book of life. Co cik me lworo bal i cwinya. Write the commandments of the fear of sin in my heart. Wek abed meri matwal. That I may be yours forever. Amen. Amen. Ah, jo ma gin gimito kubbe kwedwa. For those of you who want to connect and communicate with us. Ma gin gitye ki kop mo ma gimito nywako kwedwa. In case you have any issue, any information you want to talk to us about. Gitwero kubbe kwedwa i namba cim magi. You can call us on these numbers. 0772. 0772 387 387 883. 883. Anwoyo. I repeat this. 0772 0777 0772 387 387 883. 883. Mukene. Another number. 256. Plus 256. 344. 3 4 394. 1 8 4 1 9 7. 8 8. 7 8. 2 5 6. Plus 2 5 6 7. 3 8 4. 3 9 4. 1 8 8. 1 9 7. 9 1 9 7 7. 8. 8. Iromo kubbe kwedwa. You can call us I namba meno on those numbers wanywako gin ma imito ni wanywak and we kacel. share a number of issues that you want to communicate with us. Wawero wer aryo mukene. We're going to give two songs as we end. Yeah. One